Hnub no yog ib lub ib hlis ntuj xyoo 2020. Ntawm no yog uas cov neeg tuaj pais thiab tuaj pais saib snow nyob rau Disney zaj qaum qeb Arco na. Cov neeg tuaj coob kawg nkaus li na, zoo li nej sawv daws tau pom na. Cov no yog cov nav xam xws li yog Thaib, Nepal, Vietnam, Campuchia, Cambodia, Vietnam. Cov no na, coob kawg nkaus li na, zoo li nej sawv daws tau pom nyob rau ntawm no. Nyob rau zaj ntawm no kawg nkaus li. Lub sij hawm no yog lub sij hawm thaum sawv ntxov 7 moos, no tiag tiag, tiag tiag. Qhov nram kuv thaij no ces yeej tsis tsheem lawm xwb na. No tiag tiag ne, teb chaws ntawm no. Yus tau pais saib snow na, tab sis mas tsis tau pom snow thiab. Ib pliag sim no mam li coj nej mus saib snow na. No tas tas na, nyob rau zaj sab pem no los pob zeb no thoob plaws saud kuj zoo nkauj kawg li thiab. No, thaij li no xwb los yeej no no tas zog li, tsis tsheej li tsheej xwb na. Tus no tuaj ua ke na, tuaj ua ke, tuaj lub tsheb me no na, lub nej sawv daws tau pom no. Lub xwb zoo yam xwb. Yuav xiam qhov na kuv thaij no xwb kuv twb tsheej no, zoo yam. No, no. Tam sim no tuaj txog thaj chaw ntawm no, yog ib lub thaj chaw uas zoo nkauj kawg nkaus na. Pob zeb, sab nraud tim no zoo nkauj kawg. Cov tsheb uas nej sawv daws tau pom nyob rau tim no yog cov tsheb tuaj mus saib snow na. Saib xeev Khuam. Cov nej sawv daws tau pom tim no txog lub kwj ha no mas zoo nkauj kawg thiab. Txog rau pem no zoo nkauj tas thiab na. Tej no ces hav pob zeb xwb na, muaj tsob puas ntoo zoo li nej sawv daws tau pom no. Sawv daws saib tias lub teb chaws no zoo li cas. Tam sim no tab tom tuaj txog rau roob snow lawm na. Tab tom pib pom snow txuas ntxiv tom no pais na, nej sawv daws yuav npaj siab pom na. Txog roob snow na. Cov nej sawv daws tau pom dawb dawb nyob rau pem no ces yog snow ntag na. Tam sim no txog roob snow lawm na, dawb paug xwb na. Txog snow lawm tiag tiag lauj, pab no. Sawv daws saib pem no thiab yom, tiv pem no yog snow thiab. Nej sawv daws tau pom pem no ces yog snow ntag na, cov dawb dawb pem no na. Dawb paug xwb na, tej roob pem no ces yog snow tag nrho. Hnub no ces peb yuav tuaj mus nce cov roob no ntag na, hnub no na. Cov tsheb me uas no ces yog cov tuaj saib snow ntag no na. Muaj 10 tawm lub nkaus na, muaj ib txhia tseem lawv qab. Tseem nram no nce tsheb. Sawv daws saib, saib. Tam sim no nyob rau hauv tsheb thaij xwb yog. Ib pliag no kuv yuav coj peb sawv daws kev mus saum roob snow saum nej sawv daws tau pom saum no kuv mam li thaij ze ze rau nej sawv daws tau saib. Dawb paug xwb na. Tam sim no peb tab tom tuaj txog yom, tab tom tuaj txog no ces cov sawv daws nej tau pom dawb vog nyob rau tim no ces yog snow na. Tuaj txog teb chaws no mas no tas zog na. Xws li tej dawb vog nyob rau pem nej sawv daws tau pom nyob rau pem no ces yog snow. Nciam tas zog na. Cov tuaj no mas yuav tau npaj tsho sov tuaj hnav. Lub roob saum no ces yog roob snow nkaus xwb na. Lub nej sawv daws tau pom saum no na, snow na, cov dawb dawb no na. Nciam tas zog li na. Tam sim no tuaj txog rau ntawm qhov chaw ua si. Ntawm no yog qhov chaw uas tuaj ua si nyob rau snow na. Snow ntau kawg na. Tej roob saum no ces puav yog snow tag nrho na. Cov phooj ywg na, tam sim no peb tab tom yuav nce pais pub saum roob na, nce pais pub saum lub roob saum nej sawv daws tau pom nyob rau saum no na. Tam sim no peb tab tom caij pais kiag na. Peb tab tom caij pais kiag. Tam sim no tab tom pais kiag lawm na. Saib na, thaj lej na xwb. Pais kiag na. Yog na. Coob tas zog na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv coj peb sawv daws los mus saib snow nyob rau sab Israel sab tim no, no yog pem qaum teb Phaj Nws ne. Coj peb sawv daws pais saib snow thawj zaug ntawm tau caij li cov li no. Tsuas pom luag tej caij xwb, yus tsis tau caij dua, thawj zaug ntawm yus lub neej tau caij. Zoo caij tas zog npaum li caij nyob hoom xwb na. Peb tuaj tim no tuaj na. Peb cov phooj ywg nyob hauv no yog tag nrho pab no, tag nrho pab no yog. Tam sim no tuaj txog puag pem ib nta pem no lawm na. Puag ta peb tuaj puag nram qhov uas muaj muaj neeg puag nram no tuaj na. Sab tim no kuj yog chaw ua si. Ntawm no yog thawj thawj zaug ntawm lub neej tau tuaj caij thiab tau tuaj pom snow nyob rau lub teb chaws Israel. Lub puag tid nram tiaj nrad cuag li lub pas dej xwb nrad tej zaum haib kawg na, zoo nkauj kawg. Nws ntws los mus tawv. Ces sab roob sab tim no li qhov peb sawv daws pom no kuj yog dawb paug puav leej yog snow du lug xwb na. Zoo nkauj tiag tiag, lawv yog leej twg tsis tau caij dua los yog leej twg tsis tau tuaj pom snow dua, txhob maj tag kev cia siab, yog yus muaj lub hom phiaj nyob ntawm yus lub hauv ntej lawm yus yuav tsum tau pom, yuav tsum tau caij xwb. Nyob rau pem no ces pom pob nti lawm na, cov phooj ywg sawv daws na. Tam sim no tuaj txog rau saum ib nta saum roob pem saum no no na. Tam sim no ces pom pom huab lawm na, cov phooj ywg sawv daws. Txij dhau qhov no saib ces yuav pom pom huab lawm. Tuaj txog teb chaws no zoo nkaus li na, xws li nej sawv daws tau pom no ces chaw dawb dawb no ces yog tag nrho yog snow na. Yog tus twg tseem tsis tau pom los kav tsij npaj siab tuaj saib na. Tam sim no ces mus deb zuj zus zuj zus zuj zus li lawm na. Peb yuav nce pem puag saum roob na. Tam sim no sab no yom, sab no ces tau pom huab lawm na, vim rau qhov tias twb ze ze puag saum roob lawm. Pom poj nti lawm xwb na, txog rau saum roob saum no. Tsaus nti lawm tiag tiag. Tsam tseem thawv tshaj caij tsheb thiab ua poob plig tas. Ua cas peb tsis nug leader tsawg moos mam los tsev na? Tiag na, xws li cov ntoo uas nej tau pom no ces leader Ceeb tsawg moos los tsev? Khov kiag nkaus ib ntaj na. Cov nyuag ntoo 12 moos xwb. 12 moos xwb. Cuaj hnub xwb ntag. Puas huab tsaus nti lawm xwb na. Tsis 12 moos, 12 moos ces nqis pem no los 1 moos. Pab no peb pab phooj ywg tuaj ua ke no na. Cov phooj ywg sawv daws na, tam sim no tab tom tuaj txog ntawm qhov uas puag ta peb caij lub lij tuaj txog rau saum no lawm na, tuaj txog ntua rau saum ncov roob lawm na. Tuaj txog ces snow dawb paug li no xwb na. Cov neeg tuaj ua si nyob rau saum no coob tas zog li thiab. Tuaj txog mas txias tas zog li na, thiab pos huab tsaus nti xwb na, pos huab tsaus nti xwb. Kuv coj nej sawv daws mus saib na. Hno tiag tiag thiab txias tiag tiag li na. Ib tsoom phooj ywg, yog tias sawv daws tau tuaj saib los kuj yog ib qho zoo kawg li thiab na. Nyob zoo kwv tij, tuaj sim no ne puas lom zem thiab? Thawj hnub thiab, hnub qhab lej thiab hnub xub thaib. Qhab lej thiab xub thaib nyob rau hauv, nyob zam kev. Qhab lej thiab xub thaib. Zoo lawm. No yog ntawm qaum teb, nyob sab qaum teb Israel yom. Hnub no thiaj li coob tshaj plaws lawm. Nej pom, pos huab nej tsis pom tiam sis mas pem tej nram tej coob kawg nkaus na yom. Yog. Xws li ne, kwv tij koj nyob rau qhov twg tuaj? Kuv nyob Nyab Laj teb. Nyab Laj teb yog. Nyab Laj teb Việt Nam tuaj na. Koj ne lub npe hu cas? Kuv yog npe, lub npe niam txiv tis ces hu Fwj tiam sis mas mus kawm ntawv ces ib txhia hu Feej thiab tias hu Fwj hu Feej los kuv yog xeem Nkauj Xyooj. Zoo siab tias tau pom sawv daws thiab yom. Yog. Mus ua si lawm na, tus kwv tij no ces mus ua si lawm, nyob sab Nyab Laj teb tuaj. Ceeb fab nplam ntog. Tuaj coob tas zog na, tuaj coob tiag tiag li thiab. Hi friend. I think who? I think who? You. How do you feel? I'm feeling so good and so cold. So cool, so good, so cool. Not very cool. Yes, so cold. I think very, very cool. Yes. Yeah. Do you like? Yes, I like and I play with friend. It's very, very interesting. Interesting. Yes. So only you alone? Are you alone? Are you alone? Yes. Oh, you no friend? No, no, no friend. They went just now, and I'm going to meet my friend now. Oh, you finding your friend? Yeah, we are. Good, good. Thank you. Welcome. See you later. Later. Cov phooj ywg na, tuaj ua si mas coob kawg thiab lom zem kawg li na. Kuv coj peb sawv daws mus saib na. Ceev faj npleem ntau thiab na. Xws li tej qhov no mas tawv kawg li na. Hais. You go back? Why you go back? Very cold. I will come later. Oh, you. Oh, again, again. Again, one more, one more. Come. Tam sim no nce tuaj txog rau saum roob snow los na. Lub sij hawm no yog lub sij hawm thaum 11 moos tawm. Snow mas khov dawb vog li nej sawv daws tau pom nyob rau ntawm no. Leej twg sib coob tiag tiag li na. Tag kis no yom, tag kis no mas pom pom huab tab sis tam sim no cov huab qha tas lawm ces yuav pom qhov txhia qhov chaw, yuav pom toj roob hauv pes. Nws tuaj si no mas lom zem kawg li thiab na. Cov phooj ywg sawv daws yog tias nej leej twg tsis tau tuaj no los txhob maj tag kev cia siab, kav tsij ntsia kom tau txoj hauv kev uas tuaj saib thiaj li tsim nyog cov uas tsis tau pom dua na. Tej tog roob snow xwb na, txias tiag tiag li na. Snow ces zoo li no na, zoo yam li dej khov thiab xwb yom. Yog koj muab zuaj ces nws tawg thiab, tab mas khov kawg thiab. Txias zias cov neeg kob xwb na, zoo li nej sawv daws tau pom no na. Kuv coj peb pais ncig na, coj pais ncig tias zoo li cas rau li cas. Tam sim no kuv los rau sab tom no los na, kuv coj peb pais saib na, hais tias nyob rau lub hav tom no zoo li cas na. Txias zias xwb, cov tuaj txias zias siab zim xwb na. Qhov no yog qhov lawv caij na, caij snow na. Lom zem kawg li. Lom zem kawg, tuaj si ntawm no mas lom zem tas zog li thiab na. Ib ob leeg caij ua ke los yeej tau ib yam li na, coj me nyuam tuaj caij los yeej tau ib yam li nkaus li. Ntawm no ces yog qhov chaw lawv caij snow ua si na. Rau tsaum thiaj li os. Tsis vam li ho. Snow, kuv coj nej mus saib snow kom dawb paug xwb na. Qhov dawb paug xwb, qhov tseem los ncaj ncaj rau sab tom no ces yog cov nqis na, ho cov tuaj rau sab xis sab tom no ces yog cov uas tab tom tuaj na. Muaj cov tuaj, muaj cov los tib si. Ub, siab tas zog thiab, ub, saum ib nta siab tas zog. Zoo nkauj kawg na, snow na, dawb paug zoo nkauj kawg. Cov tuaj los tuaj npaum ho cov los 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 npaum li na. Tam sim no peb tab tom pais puag nram qhov chaw nce yom. Pob zeb, pob zeb pob tsuas, muaj tsob puav ntoo sib nrhav ib yam li no. Muaj tsob puav ntoo ib yam li no, zoo li nej sawv daws tau pom ntawd na. Tam sim no los ze, los ze txog qhov chaw ze no. Peb los puag pem ub puag pem los na. Los puag pem cov uas nej pom caij puag pem no los na. Los ze ho cov tuaj, tam sim no ces los ti nkaus lawm ntag na. Los ti nkaus lawm. Ti nkaus qhov chaw nres na. Txog kiag lauj. Tam sim no ntawm no yog lub pas dej na, pas dej tab sis mas khov tag li lawm na, khov tag li nej sawv daws tau pom ntawm no. Lub pas dej no ces khov tag li lawm. Tam sim no tab tom los mus tsev na, tab tom los mus tsev. Los mus tsev lauj npaj no. Nplees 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 li nplees xwb. Tej pob zeb no ces khov tag li nej sawv daws tau pom ntawm no. Puag ta peb nce pem pub saum roob no na. Puag ta. Tej khov dawb vog xwb.